En direct. Eh, petit là, les beaux gars. Les beaux gars. En direct, filmé, en direct. Amen. Amen. Nituma misambo milondangane ya chorale yetu nitubamene vivre la lumière de la paix ni pépinière. Chorale vivre de la paix, vivre la lumière, chorale de la paix ni pépinière. Chorale vivre la lumière de la paix ni pépinière. Musambu umwe umwe umwe. Suivre la lumière de la paix pépinière. Chorale idi ya bungi tukali mukina nitupinga nuna kabidi toni mutu ya machache. Netumva musambu mukuabu kudi Pepiniere de la paix nansha mu ndekelu wa tshishe. Pepiniere, pepiniere. Mulombodi wa Fondation Fils d'Abraham mu Kasai Central. Jibwa. Kunyima kua Frère David, bena La Voix des Anges, nakwamba ne Frère David kunyima kuende ni kuimba La Voix des Anges, ni kunyima kua La Voix des Anges tshishima. Tshimama ne tshinganyi? Kudi chorale mukuabu dinu kuende ne chorale du marché. Chorale du marché. Chorale du marché dimba kunyima kua La Voix des Anges. Frère David, La Voix des Anges, chorale du marché. Tshikondo tshiakadi Izaka mululu, wakabikila Esau muanabute. Tshikondo tshiakadi Izaka mululu, wakabikila Esau muanabute. Mwana mutalwakwe lwakonkwambile, tena mumanye dituku dia lufu luanyi. Mwana mutalwakwe. Bashete mashi bua Yesu. Bashete mashi bua manyapa. Diyi dia banjelo, la voix des anges, natumbisha Nzambi ne musambu. Chorale Generale Natumbisha Nzambi ne musambu Mulami Pierre Kalonga musu kuimbila Mulami Mukefa Zorino na musambu mukole wa tshiolo tshikole. Chorale qui marchait. Bakabala. Voilà. Ndi mumanye ne tudi kanayi kumwebe nwaku tudi mu 1h34 minutes momo padi JPC ujikija chorale de la paix udi wangata too ne mu 5 heures imuntu lwa kulomba Nzambi bua kukanga bitendelelu bia butuku ebu. JPC atumbisha Nzambi ne musambu kunyima de la paix naye too ne bachache.